Yan guys, dito tayo guys. Sa may garden. Dito guys yung hinahanap ni tropang Kabaloks nandito. Yung kambal ko. Nandito makikita natin yung hinahanap nating kaore. Ayan guys, ayan. Oh. Ayan siya guys, ayan. Ayan sila guys, oh. Ayan. Makikita nyo Ito sila. na yung kambal ko mga kabalok ko. Ayan, madami sila oh, madami. Ayan sila guys. Ayan guys, oh. Oh. Yun yung kambal ko. Yun yung nawawala naming kapatid. Ayan. Ayan. Ayan guys. Oh, ayan oh. Oh, yan. Humiga na siya oh. Oh. Parang nasa beach lang. Wala, naglabing-labing sila oh. Ala, sana all. Buti pa sila. May ka-partner. Ala. Ayan guys sila oh. Silang dalawa oh. Hindi sila bati. Yan, may konting tampuhan sila. Ayan oh. Ayan sila oh, sweet nila oh. Oh, ayan oh. Wala. Look. Ang sweet nila oh. Oh, ayan guys, andun yung isa guys oh.